kan ena enn malediksion lor zot fami, zot bizin briz sa malediksion atraver zot lapriyer. Amen. Nou pa pou kapav priye. Fer koumadir enn dimoun, li malad. Me ena enn malediksion. Si zot pa briz sa malediksion la, komie priye pou priye, zot pa pou bien. Zot pe konpran? Alor, zot bizin pran non zot sirnon de zot fami. Kouma lafami Gokoul, mo priye boukou, ki nou priye nou osi, pou ki tou sa bann lamor, bann sorselri ki'nn pratike par bann granparan, ki swiv nou zenerasion, li ale mem. Li stope, li brize, li lave. Zot kone kan zot touy dimoun, sa disan la, disan dimoun ki'nn mor la, li kriye lazistis kouma Abel. Abel ti pe kriye, so disan ti pe kriye Bondie. Lerla Bondie dir Kain, "Ki to'nn fer ek to frer?" Li dir, "Be mo pa kone." Be Bondie ki'nn kre twa. Zot kone sa, enn letan kan to disan inn sek, disan ena lavi ladan. To disan kapav koze. Samem kan to malad, to gagn kanser, to koz ek to DNA. DNA. Setadir to DNA la, to koz ar li, to dir li dan le nom de Jésus, to retourn kouma Bondie inn kre twa. To flush tou to disan par le sang de Jésus. Ena enn bann lapriyer, ena enn bann dimansion, mo'nn pas par la, mo dir zot. Selman zot gagn latak parski lediab pa kontan. Zot konpran? Mwa, mo dir zot, yer mo ti bizin pas dan lwanz adorasion, ena set difil, kan mo kouzin pe koup pie, li koup zis mo difil sur internet, pou mo pa rant dan lwanz adorasion. Mo'nn al met enn lot internet. Amen. Alor, pou ena, sa se bann ti lexanp, mo pe dir zot, ena boukou kiksoz ki arive dan lemond. Zis pou priye. Lediab pou atak ou, parski ou mem, koumadir, protez ou lafami. Mem si frer Didier se latet, me enn madam so lapriyer, li powerful. Si enn madam pa priye pou so lakaz, lakaz la li kase. Zot pe konpran? Enn misie kapav latet enn lakaz, me si mama pa priye pou zanfan, pou misie, pena nanye, pena menaz. Si mama la pa dan lapriyer, li pa interese priye pou so zanfan, li anvi fer so lavi, lakaz la pa pou ena okenn sans. Mem si misie la, li amenn manze, li amenn bwar. Me nou bizin respe misie la kouma latet, definitivman, dapre Labib. Me enn madam ena enn gran, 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 gran rol a zwe dan zot lafami. Amen. Kouma mo dir zot, zot labous, se enn obze ki Bondie inn donn zot pou zot kapav briz tou malediksion. Kouma frer ti dir, enn kikenn ti bizin enn frizider. Zot rapel ki ti pe dir? Li debout dan sa plas la, li dir, "Mo apel sa frizider la dan sa plas la, dan le nom de Jésus." Apre konbien tan li gagn so frizider? Enn de mwa, li gagn frizider. Zot gagn drwa apel bann kiksoz dan lemond spiritiel. Zot gagn drwa apel zot finans, papa, tou bann vanpir ki'nn kokin mo kas dan lemond spiritiel. Dan le nom de Jésus, mo komann sa vanpir la, relas mo finans mintnan mem. Dan le nom de Jésus. Aleluya. Pandan 33 an de mo lavi, mo'nn travay pou 12 000 roupi par mwa. Mo ena sertifika, mo ena kalifikasion, mo ena liniversite Moris. Mo ena sertifika par 5 an, dimoun riy mwa. Priti, to get to sertifika, get to pe travay, ki to pe travay. 12 000 roupi par mwa. Mo travay deor, 15 000 roupi par mwa. Enn zour, mo deside, mo dir, "Bondie, mo arete, mo koumans donn mo tithe, mo tithe, mo offering." Kouma dir sa, lofrann. Mo koumans, mo ti premie gran lofrann mo mete sa lane la dan Moris, se pou levanzelizasion. Enn semenn apre levanzelizasion, mo gagn travay. 12 000 pou al lor. Mo dir zot, sa pa pou vante. Mo pa la pou vante Bondie. Pardonn mwa si mo vante. Mo dir sa pou fer zot konpran ki lofrann li inportan. Me kan zot met sa lofrann la, priye, "Papa, mo pe met sa lofrann la, to kone mo pena nanye. To kone mo ena sertifika lor sertifika, enn bon travay mo pena." Bondie pou donn twa. E sa dimoun, ena enn madam, mo gagn travay kot so garson travay. Amen. Garson la get mwa, li gagn sok. Amen. Sa dimoun la ti pe vante, sannla isi, sannla laba, li travay dan mem konpagni. Nou al enn meeting, li trouv mwa, mo trouv enn garson, koumadir pe gagn ner devan, pas devan la. Mo gete, li pe fizite, mo konn li gagn ner, li trouv mwa. Mo get li, mo dir, pa li sa, li, tousa li, ema. Amen. Bondie enn gran Bondie. Bondie pou donn zot kas, Bondie pou donn zot lakaz. Bondie, mo mama inn fer enn lakaz pou mwa. Amen. Mo pa depans enn sou, zis mo bizin pintire, fer mwa enn lakaz, frer James inn vini, nou lakaz, enn pou enn dimoun, pou de dimoun, pou trwa dimoun, tou kapav reste ladan. Mo pa'nn depans enn larzan. Ki mo ti pe fer? Mo ti pe prese toule lane dan Moris. Mo vini, mo prese, mo ale, mo vini, mo prese, mo ale. 5 an mo'nn fer ale la, mo zwenn paster, frer, paster James. Bondie, kan to pou fer so travay, li pou fer enn bann travay pou twa. Nivo finans, nivo tou zafer. Amen. Lepouvwar li dan zot. Me ankor enn fwa, mo pa dir zot, nou pou pas par bann eprev. Me eski sa leprev la, li pa vo lapenn ki kan zot pou ale, zot pou al mars lor lor, zot pou abiye kouma enn laprinses laba? Zot pa pou abiye kouma nou, koumsa met rob normal la. Laba, to pou abiye kouma enn lerwa. To pou abiye kouma laprinses, met sa bann long rob la, parski Leper, so tronn, li ranpli kristal. Devan li, ena enn lek an kristal, ena enn delo kler, zoli, ena jad, ena diaman, ena kristal. Labib, Revelasion, dir twa kot Leper asize, kouma li ete. Enn zour, mo ti deor, mo pran mo ti Labib, mo ti fek koumans linspirasion pou evanzelize. Sintespri pe pous mwa pou mo evanzelize. Mo pe lir mo ti Labib koumsa. Enn kikenn vini dir koumsa, ala santi bon la, li santi koumadir bann zafer incense. To konpran? E la, mo dir, to kone, to'nn vini, Zezi so prezans sa. Parski Bondie pa santi pi, hein? Bondie santi bon. Sa bann dimoun ki dir mwa pa met parfin, pa met deodoran, mo ti dan enn bann legliz. Met mwa deor akoz mo met dirouz. Zot fer enn bann protokol ki pa vo lapenn, ki pena koneksion ek Bondie. Li dir, ou pa gagn drwa servi savonet begne. Ou pa gagn drwa servi deodoran. Me enn dimoun ki ena transpirasion, kouma pou fer? Bondie ena kiksoz ki nou bizin pa fer, pa fer tro, zot konpran? Me ou bizin met enn ti make-up, enn ti dirouz, enn ti, ou reprezantab, parski Bondie li prop, hein? Bondie li prop, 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 ha. Amen. Trwa fwa sin, tre, tre prop. E vwala, mo aret lor la pou dir zot ki Bondie kontan zot. Mo pale, pa mwa ki pale, mwa legliz pa pou mwa. Amen. Nou responsab, le paster li responsab de legliz. Me selman, kan zot ena enn kiksoz dan dimans, dan enn an, fer koumadir, maximum nou donn zot zis trwa dimans, zot pa vini. Sa osi, sa di trwa dimans, sa bizin pena sa. Selman kan ena lot plan, fer enn manier zot cancel zot plan, zot vini, parski zot pa cancel sa plan la devan Bondie, zot pa pe met Bondie an premie. Zot pe konpran? Ce matin, Seigneur, ki zot semans, Seigneur, vinn miltipliye, Seigneur, aleluya. Mo lev twa pou bann ogmantasion, Seigneur, 2024, Seigneur, aleluya. Dan zot travay, Seigneur, bann promosion ki pe atann zot, Seigneur, atraver, Seigneur, semans ki zot pe fer pou to rwayom, Seigneur, aleluya. Seigneur, mo ouver bann laport ki bloke, kot lennmi, Seigneur, ki ena bann blokaz de bann finans, Seigneur. Ce matin, mo ouver bann laport, Seigneur, mon Dieu. Ce matin, Seigneur, mo deklar, Seigneur, enn avalans de benediksion, Seigneur, mon Dieu. Lor zot finans, Seigneur, mon Dieu. To parol dir, Seigneur, mon Dieu, lor, larzan apartenir a twa, Seigneur. Ce matin, mo lwe twa, Seigneur. Mo amenn, Seigneur, tou bann finans, Seigneur, ki a lexistans, Seigneur, dan zot lavi, Père. Au nom de Jésus, mo liber zot proze, Seigneur. Atraver zot finans, Seigneur, zot lasante restore, Seigneur. Atraver zot finans, zot semans, Seigneur, zot zanfan beni, Seigneur. Zot fwaye beni, Seigneur. Zot grenie beni, Seigneur. Zot landrwa beni, Seigneur. Aleluya. To parol dir, selwi ki pou fidel avek twa, Seigneur, to pou fidel osi, Seigneur. Aleluya. To pou vey lor zot, Seigneur. To parol dir dan la parole de Dieu, Seigneur.